bakal bikin slime challenge bareng Vira dan kita sama-sama pakai clear glue. Dan jadi nggak ada yang pakai lem fox, ada tapi lem fox itu nggak bagian dari utama. Yang utama clear glue sama Lulur idea. Aku lagi nggak pakai slime pattern, jadi aku pakai Lulur idea dulu. Let's get started. Sekarang kita bakal sweet siapa yang ngambil kertas duluan. Kita udah bikin 12 kertas dan bahan-bahannya juga ada 12. So, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. 7 mana gue tahu 5 dapat autan. 7 dapat warna gyoto yang warna hijau. Ayo kita masukin dulu kan. Ini masih lagi. Masukin namanya. Masukin. So ini udah pada kasih lemnya. Next, ini udah kasih lemnya, jadi kita tinggal kasih autannya Dan warnanya. Nggak bisa. Iya, banyak banget. serem tuh warnanya. Ayo shoot lagi. Shoot lagi dong. Udah. Jadi ini udah merata semua. Ayo shoot lagi. Udah. Ayo shoot. Sweet. Kirain shoot. Ambil cepetan. Empat. 7. Ralat, aku dapat 2. 1. So, aku dapat foam. Aku dapat bedak. Yuk kita coba. Dah. So, duluan lagi ngambil. Empat. Aku dapat busa pembersih jerawat Sari Ayu. Kalau aku 11 dapat mic cleanser bengkuang. Yuk kita campurin. Ini banyak bengkuang ya? You stupid. Tuh. Duluan. 3. 9. Aku dapat nomor 9 dan aku dapat warna ungu. Kalau aku dapat nomor 3 Marina UV Light.
Udah duluan. Please, please, please. 6. 12. Ini apa? Air. Ini nomor berapa? Ini 6 sendok. Iya. Ya. Iya. Tes, dah. Udah ya. Kita aja ya. Serah. Dan di sini tersisa 2 kertas lagi. Jadi aku sama Vira bakal milih salah satunya. Ya, tinggal satu nomor itu. Semoga. Aduh. Iya belum dia tahu. Pengen air. Ini apa? Oi Fir, dari mana? Berapa sih? 8. Ya baik. Ya, 8. Kebetulan lagi. Dapat sabun. Banyak nih. Jadi warna apa ini? Dari mana? Ini warna apaan? Sama aja. Oke udah. Dan kita tinggal kasih lulur idenya. Ini nggak pakai undian, ini utama. Jadi kita bakal nyampurin ini biar jadi. Nanti aku bakal ngasih reviewnya, hasil sisanya setelah ini ya. Oh iya, ayam susu jadi misalnya kayak 5 per. Dia coba pegang. Keras. Tapi enak. Kok enggak enak? Enggak enak. Guys, jadi ini hasilnya. Hasil slime aku. Itu ciri-cirinya kayak foamy gitu. Tapi berbusa-busa gitu, nggak bisa hilang gitu aja. Nggak tahu. Dan nah, Yang ini agak keras tapi nggak terlalu keras. lihat review hasil slime kita di slide ini ya. Bye. Thank you for watching. Thank you for watching. Jangan lupa like, plus, subscribe ya. Thank you. Bye. Mohon maaf kalau misalnya ada kesalahan cara bermainnya atau
apapun itu. So, jadi aku minta nilai slime-nya. Slime aku atau slime hasilnya Vira. Di komen ya. Thank you. Oh ya, jangan lupa follow Instagram @sumaya.az Dan Fanshaf A-nya triple. Bye. Bye.